Сыгъдӕг кувӕн бынӕттӕ нӕ республикӕйы бирӕ ис, ӕнусты дӕргъы сӕм адӕм цӕуынц кувынмӕ. Уӕдӕ дины кусджытӕ дӕр архайынц ууыл, цӕмӕй аргъуантӕ дӕр арӕзт цӕуой сыгъдӕг рӕтты. Афтӕ 2010 азы нӕлгоймӕгты Рельскаг моладзандоны сауджын Ипполит равзӕрста ӕмӕ саргъуыдта Хъобаны аргъуаны арӕзтадыл. Ныр адӕм зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд байгом уыдзӕн, уымӕ. Арӕзтадон куыстытӕ дзы куыд цӕуынц, уый федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. 2007 азы Хъобаны райдыдта сыгъдӕг хъизӕмаргӕнӕг Георгий Уӕлахизхӕссӕджы номыл аргъуаны арӕзтад. Ацы бынат хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд. 8 азы размӕ ацы ран равзӕрста ӕмӕ йӕ саргъуыдта нӕлгоймӕгты Рыльскаг моладзандоны архимандрит Ипполит. Аразынц ӕй ӕмдыхӕй. Адӕм сӕхӕдӕг цы хца ӕрӕмбырд кодтой, уыдонӕй. Бирӕтӕ ӕххуыс кӕнынц арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Ныры онг уал сарӕзтой аргъуаны къултӕ, сфидар кодтой тымбыл сӕр ӕмӕ дзуар, фӕлӕ ма дзы уӕддӕр бирӕ куыстытӕ ис. Тынг мӕ фӕнды, афтӕ мӕнӕ адӕм куыд фӕзӕгъынц, куы цӕуиккой ардӕм фылдӕр хохы ран у ӕмӕ дзы фылдӕр адӕм цӕуын куыд райдайой ӕмӕ хуыздӕр куыд самал, афтӕ кӕниккой, мӕ тынг фӕнды. Аргъуаны быннаг хай ныридӕгӕн конд у куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дзуӕртты нывтӕ ӕмӕ сыгъдӕг удты стӕгдарты хӕйттӕ уырнӕг адӕм ӕрластой дунейы алы бӕстӕтӕй. Дзугкойты Маринӕ алы къуыри дӕр цӕуы Дзӕуджыхъӕуӕй Хъобанмӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы куыст бирӕ вӕййы. Аразджытӕн баххуыс кӕнын, сихор сын скӕнын, бафснайын. Мӕ удӕн ӕнцон кӕд куыд уа, уый тыххӕй райдыдтам цӕуын ардӕм. Мӕнӕ нӕм аразджытӕ ис, уыдонӕн ӕххуыс кӕнӕм. Кӕм сын бафснайын хъӕуы, кӕм хӕринаг скӕнын хъӕуы, кӕм мӕнӕ аргъуан бафснайын хъӕуы. Ӕмӕ афтӕ алы хуыцаубон дӕр фӕцӕуӕм ардӕм ӕххуыс кӕнынмӕ. Ӕмӕ бон-изӕрмӕ ахӕм адӕймагыл баизӕр вӕййы, ӕмӕ йӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕнӕм. Уже изӕры нын цӕуынафон куы вӕййы, уӕд цыма мӕнӕ иу 5 минут дӕр нӕ рацыди, афтӕ вӕййы. Ӕмӕ тынг ӕнцон у, адӕм нӕм цӕуынц, алчидӕр ардыгӕй куы фӕцӕуы, уӕд вӕййы афтӕ, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ йӕ удӕн ӕнцон вӕййы, ӕмӕ афтӕмӕй ацӕуынц иууылдӕр. Сыгъдӕг хъизӕмаргӕнӕг Георгий Уӕлахизхӕссӕджы номыл аргъуан Алайнаг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг епархийы бӕрны кӕй уыдзӕн, уымӕ гӕсгӕ архиепископ Зосимӕйы арфӕйӕ дины кусджытӕ дӕр ӕххуыс кӕнынц, кӕмӕн йӕ бон куыд у, афтӕ. Аргъуан ӕрмӕст дурӕй, ӕрмӕст ӕхцайӕ фидар нӕ вӕййы, фӕлӕ адӕмы ххуысӕй, адӕмы куывдӕй. Адӕм ӕм куы нӕ цӕуой, уӕд цӕмӕ ма хъӕуы аргъуан, кӕмӕн, кӕмӕн дзы кувӕм, цӕмӕн ма бахъӕудзӕнис. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ фылдӕр адӕм куы ххуыс кӕниккой. Аргъуан ӕрмӕст сауджынтӕ не сты, ӕрмӕст епископтӕ не сты, фӕлӕ куырыхон адӕм. Райсомӕй изӕрдалынгтӕм Хъобаны аргъуаны хъуысы арӕзтадон куыстыты уынӕр. Кӕд фӕуыдзысты, уый ничи зоны. Алчидӕр йӕ зӕрдӕ дары, фылдӕр адӕм сын кӕй баххуыс кӕндзӕн, ууыл. Уӕлдай тынгдӕр та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног аргъуаны рӕсугъд бӕрӕгбоны аргъуыдтӕ кӕд уыдзысты, уымӕ, Хъобангомыл та кӕд азӕлдзӕн аргъуаны дзӕнгӕрджыты цагъд. Сыхъуаты Жанна, Бутаты Хъазыбег, Кокойты Владимир, Гӕбуаты Артур, информацион программӕ «Ирыстон».